Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Beasley Kusi, Vice President of the Republic of Malawi, and Madam Ella Kusi, spouse to the Vice President. Your Honor, Comrade Colonel Kembo Mohadi, Vice President of the Republic of Zimbabwe. Your Excellency, Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, and Your Lordship, Chief Justice Richard Banda, is retired. Your Honor, Kumbo S. Katani, former Vice President of the Republic of Malawi. Your Honor, Captain Kodanihar MP, Speaker of the Malawi National Assembly. Your Lordship, Justice Eugene Gamanda, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi, and Mrs. Gamanda. The Right Reverend District C.K. Homa, Moderator, CCP General Assembly, and all the moderators of the 5 CCP synods here present. The Right Reverend Dr. Joe Patterson, Moderator of the General Assembly of the Church of Scotland, and all the international dignitaries here present. All the cabinet and deputy ministers here present. Ms. Corinne Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all the government officials here present. Your Excellency, Dr. Mansus Angweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe, and Dean of the Diplomatic Corps. Honorable Dr. George Chakwera, MP, Leader of Opposition in Parliament. Mama Cecilia Damanda Gazzamira, former official hostess of the Republic of Malawi. All the General Secretaries of the CCP synods. Reverend Brian Kamendo, Presidential Advisor on Religious Affairs, the official clergy, and all the religious leaders here present. Mr. Gugu Imoma, Chairperson of the CCP General Assembly Centenary Committee, and all members of the CCP General Assembly Centenary Committee here present. Your Worship, Councilor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councilors here present. All the traditional leaders here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Amai Yabano, mpingo wa CCP, mpingo onedwa ndi Amerikani, kuno Malawi, Zambia, komanso Zimbabwe, kuhonganapera ngakhale Mozambique ndi mayiko ena. Mpingo uwu ndi mpingo omwe chambire zakahande zabilasi wakhala ukulimbikira kutumikira Mulungu makamaka m'madera anayi ofunikira mdziko lino kapena dziko lilonse. Mbali yoyamba ndi ulaliki, kulalikira uthenga wabwino wa Ambuye Yesu motsata choonadi cha Mulungu. Ponena izi sikuti kungonena ngati zakumva, koma zomwe ndasiona ndekha wali nyimbo. Kwa hiyo amene sindiwa atayi Kristu nanga ndikusawa laya bila msiseni. Ndipo laya mba chifukwa cha zisomo
Mbuye kudzera maulaliki omwe mpingo umalalikira kwa anthu kudati zachikumbutso chiyembekezo. Iyi ndiyo ntchito yoyamba ya mpingo, ndipo mbali imeneyi mpingo wa CCAP wodzipereka lilifike tsiku lero komwe kukondwerera kuti mpingo wakwanitsa zaka 100 chifukwa chakukhulupirika kwa mpingowu pa ntchito ya ulaliki. Kuti mulowe makachisi ya CCAP ina iliyonseyo mungaipeze mlongo muno ngakhale kukhale kwina kutuluka nthawi muno choyambirira chomwe mungachione mosachedwa mkangolowa mchalichimo ndi la ulaliki. Chifukwa anthu tikasonkhana pamaso pa Mulungu timafuna timve mawu a Mulungu. Ndiye lero mali kuthokozeni nonse a CCAP pogwira ntchito ya ulaliki mokhulupirika komanso mali kulimbikitseni kuti musasiye, chifukwa amuli ndiye zilipo ambiri omwe lateza chipulumutso ndi chitsitsimutso kudzera muulaliki wanu. Ntchito yachiwiri yomwe mpingo wa CCAP yakhale kugwira mokhulupirika m'zaka 100 zimenezi, ntchito yotukula miyoyo ya Malawi, ndipo umeneyo chimodzimodzi Zimbabwe, Zambia, Mozambique, South Africa ndi maiko ena. Chifukwa ngayang'ane kumbali ya maphunziro mupeza kuti makamaka pathuku masukulu amene amangidwa ndi CCAP m'dziko muno ndi akanikane. Mukayang'ane kumbali ya umoyo mupeza kuti zipatala zomwe zamangidwa ndi CCAP m'dziko muno zakanikane. Mukayang'ane mbali ya zomangamangazi mupeza kuti manyumba achipembedzo omwe amangidwa ndi CCAP m'dziko muno ngakanikane. Mukayang'ane mbali ya zakudya, minda yomwe yakhazikitsidwa ndi mpingo wa CCAP mcholinga chakuthandiza Malawi kuti apeze chakudya, minda yonso ngakanikane. Mukayang'ane mbali yakapembedwe kachuma mabusiness amene akhazikitsidwa m'dziko muno ndi mamembala a CCAP komanso Malawi amene apeza ntchito mabusiness amenewa yakanikane. Mwachidule mpingo wa CCAP ndi mpingo wa chitukuko. Lero mungoyenera kukuthokozani komanso kulimbikitsani kuti musasiye kugwirana manja ndi Amalawi komanso ndi boma pa ntchito ya chitukuko. Ntchito yachitatu yomwe mwagwira motamandika m'zaka 100 zimenezi ndi ntchito yolimbikitsa kayeretsedwe ka boma kabwino. Kuyambira nthawi ya Samunda mpaka lero mpingowu wakhala ukupereka uphungu ndi upangiri kwa adindo a mboma kuti aziyendetsa boma mowatumikira Amalawi komanso kuti aziwa kugwiritsa ntchito mphamvu zawo mozunza anthu. Lero chilowere mboma m'chaka cha 2020 ngakumana ndi atsogoleri a CCAP kangapo
kulandira uphungu pa zinthu zosiyanasiyana zakachilidwe ka ntchito za mboma. Ndipo ndine wothokoza chifukwa cha upangiri wa mpingo umenewu. Ndipo chinthu chimodzi chomwe tiyenera kudziwa nchoti boma silingayende bwino ngati Malawi tili anthu osayang'ana. Ngati pali mpingo wakhala ukulimbikitsa umodzi wa Malawi m'dziko muno, ndicholinga choti boma liziyendetsedwa mosamalitsa Malawi, ndiye kuti mpingo wasisepe. Choncho ntchito imeneyi musayisiye. Ntchito yachinayi yomwe mwayigwira bwino zaka 100 zapitazi ni ntchito yolimbikitsa kupemphera. Ndipo mumadziwa kuti muzonse Mulungu ndiye mthandizi wathu. Ndiye ndikuthokozani kuti simatopa ndipo simumatopa potipempherera tonse, komanso kuti simasiya kutilimbikitsa kuti tizipemphererana wina ndi mnzake. Lero tsiku la chikondwerero wali tsiku lomwe tikukumbukira kuti Mulungu wayankha mapemphero vanu mu njira zosiyanasiyana mu zaka zokwana 100. Musasiye moyo umenewu wotipempherera chifukwa ife tikudziwa kuti nyimbo ya fuko lathu pemphero pamodzi. And so, as you reflect on what you remember 100 years represents, as you reflect on what the presence of God then and now represents, as you renew your commitment, like I have heard, with regard to the future, let me maybe conclude by stating, as a former professor of missions, that the gospel did not come to Africa to die in Africa, even though missionaries who came, some of them are buried here, and I saw their graves in my grave. The gospel must now emanate from Africa to the rest of the world, because today missions is from every nation to every nation. And so let me encourage you, even as we continue to look to the future, and if the Lord doesn't come as quickly, may the next 100 years be years of greater blessing. God bless you. Your Excellency, we will now seek to book him soon 150. In the interest of time, we only sing the first verse and the last verse. Matawi ino tiyimirira tiyimba nyimbo ya chipimbuka 150 ndipo tiyimba mavesi awiri yoyamba ndi yomaliza. Tikamaliza tilandira dalitso kuchokera kwa moderator Assistant Regional Assembly, the Vice Reverend Liswick Nkoma.
Tupomaliza tiimba nyimbo ya fuko lathu, tiyeni tiimbireni. Chiutanji linga letu la kukora kanirwa warichanya kutokwira paraise tikuzingiziwa njira ise tikutabira ndiyo chipapero chitu tichimire And now you receive the blessing of God and go home in peace. Yevarechecha Adonai veish merecha. Yair Adonai panav elecha vehunecha. Yisa Adonai panav elecha. Veyasem lecha shalom. May the Lord bless you and keep you. May the Lord cause his face to shine upon you and be gracious unto you. May the Lord lift his face upon you and grant you peace. Yehova kulaliseni na kusungeni. Yehova walitse nkubege pai na uli nikisomo. Yehova kwezi nkubege benu nose na kubaseni mtendere. Wezi wafumu yitu Yesu Kristo kutemwa kwa chihuta badada na wene wazimuntua ivyonse vege na imwe kufuma sono na mwira ila swi.